Honca cığarı weldon çey ez û xeyaltı. Mitra nivartı mi ca meverdû meşi. Ez sî xînton kuçu kuçu gêriyatı. Ti cîronan ra yop yoperseya. Va bar kerd inu bajar ra şiyatı. Ti şiya bîyo birîndar zerê mi. Ti şiya gijîk min siya pier bû sepiyê. Ti şiya mi kerê kerd zerê xwe. Ax agêr bîye, ax agêr hin bîye. Hez kerdê min ti ehend kêm niyeb. Ti şiya ez têna mendo îtiya. Bêveng min bilbil, gul milçota. Ti şiya rej nivîciyen ez hatarî da. Ez qîreya te dim, çoy nişenoveng mi. Ti şiya bêveng û tal cûeyîş mi. Ti şiya ti bina sebeb ine mêrg mi. Ti şiya ça de agir û hin bîye.